ko Fakafeta'i te kai ke o Fakafeta'i ai tangata Māori o e aho kau mahono kau whanonga. Ko whakaampe ke o whailonga i atu pe. Ilonga ke mautolu kuai ha mo mobile phones. Either you silent your phone, beko turn it off. I he taimi pa mo o wau e whai ai a e tau lotu. Ko taimi au pito pe ai tangata Māori ka mai whiwhine Māori o e aho ni ki he na taimi. Ko ia ko whakaampe ke Fakafeta'i a Futa Sio'ata Harris, pe mo paspasi mai mo ene kauwhanonga e nā lama mai pinu ami. Te taututu ai te elango i he aho ni, ko e kore ai o ngō mea Māori o e aho ke whai whakatonga ai o wau e aho, pea te tau whakapapa o whakakato ai whakaamu a futa pea pehe ki a Mele Siulolovao Falepapalangi i he aho ni. O kua whio ai o tuaha tau lotolotonga. Ko e tamai, ko e alo, ko e lau Māori e mā oni oni. Tau whakapaapa ki he uraki o e kakai, pea mo e kele kele, whai mea e whakahohaa o e aho koeni. Pea mei he wheitu oni, ko e kele kele eni o e Ketiko people of your nation. O tau whakapaapa ki hono kautaki o e kuohiri, o e lolotonga, pea pa hoko hoko atu. Whapapalahi ki a sewhatu i a whitu. Tau mā ele noa atu Paula whiwhita, o e whanau a hau eiki. Tapu ke a wae o tui tonga. Kai o mā ai tuki whai, mo whare o haa matāpure pampa tau i whanua. Tapu ke he whaifkau samnata moala. Pea pehe kia lopseni whungalei, ako sitatangi, kau maa, ai kau taula eki o tau kau whataha i he ahoni, whakapapalahi whaki he pisope, tau kau i he ahakoeni. Whakapapa kia sipinga tau whako e se tuata a futa, kau maa e kai ngā Lotu o Leopote i he ahakoeni. Pea tuku pe mua ke u whakapapalahi ki a tāsi, ka pehe ki a pisila, pehe ki a ofa, Falepapalangi, pea moi ongo Famili, ka inga ofa, pea moi maheni kotoa pe. Ahoi ni au e fia. Pa kou whakaamu pe ke teu teu, ho tau loto ke tau kauwhataha pea mo futa ka o maa mele i he ahoni. I he fia, pa moi Fakafeta'i ki he otua, ko e tāpuaki o e ahoni. Kore atu ke kamata ai Lotu, pea moi fia, moi Fakafeta'i o e ahoni, tau Moimoi pe ke he tau polokalama o e ahoni, a ke tau tautari ai kau whanonga a Mele Siulolovao Falepapalangi i he ahoni.
Ora te mau paspasi mai ke tau tautari. Taimi koe ni, koe taimi e ni o e whewhine o e aho. Mele Siulolovao Falepapalangi. Ko le atu ke mau mea hake ki o lunga ke tau taritari. A Mele Siulolovao Falepapalangi pea mo ene whae ko ofa tau kawa. And what just let me go.
mea pei o lunga. Si ka inga o tau whakataha i he ahoni, i he ao o dua pia mo e kakaini. Ke tau whakamooni o e whewhua kawaaki i he mari a Futa Sio'ata Harris, pia mo Mele Siulolovao Falepapalangi. Pia ke whakatau wange ke tau poupou ke a teki naua, aki a e tau Lotu, mo e tau whiinas aki pia mo ki naua i he fia o e ahoni. Mo mea hifo. Te kia i ke hoko atu a e tau polokalama i he ahoni kou whakaamupe ke o Fakafeta'i kotoa ki mautolu i he ahoni. Ke tau whakalongolongo o tau whakaapa-apa pia mo manatua. Koe whae fita ka koe kui a Futa Sio'ata Harris. Pia koe whakalongolongo e ahoni koe Fakafeta'i ki he otua. Kua ui e he otua ai kui o whina koe ni i he ahoni. Hiri peia e ne whakakato hono whatongia ki he mokopuna koe ni. Whakaamu pe ke tau whakalongolongo si i o manatua a Mele Siulolovao Falepapalangi i he ahoni. Tuwei ke lau maari e ko ia, ke whai aki ai fia o e aho. He o mau whakailo ngai o kātoa ngai ai mo ui, pia kātoa ngai pia mo e aho e pekia. Ke mā oni ho hua wha, ko mau wha mo ui e meni. Mahui ngā upito ke whakailo ngai i he ahoni, ai tau mua pia mo e uhinga, o hono whai o e mari. O koutui o kulahi pē tau ngahi uhinga, ka tuku pē ke tau whailo ngai, aia ko tau Moimoi mo tui ki ai he Lotu whakaristiane. Ko e mari ko e mea ofa ai o tua, i o koe whakahaanga o e keresi ai o tua. I he whai o whiohi o e nonofo mari te tau wa usia ai fia whaka o tua. He koi ai i mista tau ko ne ngau hiki tau tolu ki ai. Nai whaunga e mari i he natula ofa o e otua. Pea mo e kovi nā ni te ofa na ane whai ho whakafou mai i hono alo ko sisu kalaisi. Ka whelo toi haongo mea e toko ua ke na whetau hi aki i he ofa. Pea ke na whakahai ai ofa ta tau ko ia o hange koe o whai e kalaisi a hono siasi. I he tau mari whakaristiane, o kui ai ai ongo mea mari ke na whai ai whakamooni, pea fou i he mooni moi to tonu a ena nonofo whakataha. Pea kena whe ofa aki i he whakaapa-apa, whetoka i aki, pea moi fia foki. I he lelei mo whakaofa ai whiohi mo whetauhi aki ai nonofo mari. O kune malama ke whakahai ai a ena whe ofa aki pea whakailonga i ofa ai o tua. Tēnā tauhi ke merino ai nofo api. Pea ka tāpu aki ki na ua ha mea ofa ko hangahi to fia o kuna tari i he lau maari e ta tau e ofa. Koe nofo whe ofo ofani pehe e lava ke tokoni ki hano tanu maki hake ha society o whakahai ai ai mahu inga ho tau tangata pea e hasi no ai ai fia mo i tupule kina i he mo ui. Koe mari koe whaunga o e mo ui o totonu ke whakaapa-apa i ehe kakai ko toa pe. O kui kai ko ha mea ke tau oho noa ki ai pe whaisi o kita. Ka ke tau whatongia aki hono whakahai ai ofa ai o tua.
Ko kamata eni e Futa Sio'ata Harris, kau maa Mele Siulolovao Falepapalangi, ai halafononga ko ia. Halafononga ko ngauhi e ho'otua, pia ko tāpu e kina foki e kalaisi. Ko ia Futa mo Mele i he ahoni, mo e whewhua kawaaki te mo whai, ko e mau Lotu ia. Te he hono whakakakato ai tau mua fisfisi mua e o tua, ko tuku kia te maua o hange ko e maari o e ahoni. Ko whakawhei ko toa ki mautolu ke tau whai e Lotu mo Fakafeta'i. Aki ai tau hiva i he ragi o himi pe ai hoko atu a e tau polokalama o e ahoni o whakatatau pe ki he polokalama ko o atu kia ki mautolu. Ko e wholafola himi, e kamata ake e tau Lotu Fakafeta'i ke hoa tāni. Ono nima ngeau ono ngō whulu mā hiva o himi, nima ono hiva mo ka taki o mea hake ke tau hiva. Wakai ai ofalahi a sie tau tamai, a ene whakaha ke he kau angahala, e ui pe tokua ko e whanau ai otua. Hako he tāpuha ki taua e mō saa. Tā koe toki mana koe uri kua maa. Ha tala ka fungani ko hai e tui ki ai. Ko tau whakamaa ko whai he tātaa, o ohi he otua ki hono Famili. Ka hua noa ka whai e tau whe mātāki. Ha hono anga tonu o siota e pulo. Toki liliwa iau o mau hono tatau. Amen.
me ai whaketau lotu. Ai tāpuha, ai tāpuha, ai tāpuha e awhiwhiona, koe tolu taha i o tua. Koe tupu anga e ngahi langina, mai univesi. Liliu ngā fua e tū koe ni be more wawe hono ngahi li lei. Ka kei tū mau be ai a Fiona, tai liliu. O mau monu ia i he aho whakakoroa koe ni. Aho wikai koe aho e lau kafo. Koe aho be o i fia be moe mawawa. Whakatataha ai mai e Futa Sio'ata Harris. Ai wā Mele Siulolovao Falepapalangi. Ai ngahi kāinga kotoa lono kui saione. Ke mau lawe he monou. O ke resi he tulu mafua o ke nai kāriri. Ai fua mana nai whai e sisu. Koe aho e mari. Ko mau aho. Koe waile fisimu ai a uhi ngai. Ai mawawabe mo e fia. A koe gai koe waile materie. Ka koe koto fe ofo o fani. Ko whakataha mai ai a ngahi kāi ngani. Whakaongo ke whai whakau e potu ngā weni. Ai kau taki lotu. O tataki ai whewhi a ngani. Ke whakahori, ke Fakahoko. Ai mari koe kātoanga i he awhiona. Ngahi tapa kehe whai pe me ai. Ai manatua. Ko whai hono whakamanatu e si kui koe ni. Ka mau iro be utoka i fifia. Ke hongo mai ere o e kāinga me i whungafonua mo toke lau mama. Ai takai whala poto. Ko rau lawe ai i e kiri te fua. Ka mo aho whakakoroa koe ni. O mau tari whakataha e hei lala whekawha. Koe huri tonu o mo tua puaka. Ai o mai ngahi kāinga. Ko lonu ku heni. Ke kau whakataha pe mo e Fakafeta'i o aho. E kahare ai e mo ua e o tua. Kau Fakafeta'i pe. Whai. A Lotu. A te vita taska o maa pisira. Si ofa. Ki nau tolu e kau holo mua atu. Hoko mai e aho koe ni. Aho pe mo oni ai puna ke. To o ai amanaki. Tapu ai mea ne fi whai. O mau ahi. Ke whai ho whina ka lo sisu. O whawhetai lai he mo oi a Futa. Ka waa mele. Mau whaka ofa ia he teu o aho. Mau whaka amu pe o tua. E toka ho lau maari e saione. Ka mo e whaka lau maari e whai ai hono whakatata. Whai whakau. Ko se tuata tau hie o Leopote. Ka o maa kāinga Lotuni. O ko i kai koha kehe. Ko i ki whanau tamatonu ene a loto whareni. O mau kā waha mai ke fia ai. Ka mo e whakakoroa e a Fiona. O e mau loto upeo te kaki ki he a Fiona. Whamore ala. O ke osi toka koi saione o tari ki mau tolu kotoa. O e mau lotu ai toenga o hiva. Ai o wau. Ai sakalameniti. E mau whakalau loto mo ngahi fia. O e houa koe ni. A whita ulalo. Whakamonuange o tua mo mau tolu. Ke mau fia ai. He whawhonga o Futa ka maa mele. Ka mohona aho whakakoroa koe ni. Ngahi tapa kehe whai pe me ai hono mana tua. O mau lotu pe o tua. Kulahi ngahi whakau pe me lotu mai. Ka whalute kotoa pe e he aho koe ni hono wholofora. O whai e hono whakamaa o posio kāinga. Sino me a whita ulalo ke mau toka he merino pe mo e wheo whofani.
Kei whai atu e mau whakawhengai e hoa koeli i huafa o Sisu Christ ko alo ka ko mau whakamu ui. Amen. Tui peo kai ki tau i heni pēr moe whaifkau. Tuat pēr ke u whakao ngoatu ai wholofola o ahoni. O e wholofola koe ni, na i tū ki he whaifkau Steveni. Te ke... Te u whakao ngoatu ai tau wholofola o aho. Wholofola e aho to o ia pēr mea raksione. Wahe wha, pēr o ko iai ai vesi ko hono hongfulu mātaha ki hono hongfulu māhiwa. Pēr koe ngahi himi, pēr moe wholofola o ahoni koe whiri pē ia futa pēr mo mere ke ngāwe aki ai wholofola pēr moe himi o ahoni. Raksione wahe wha, ves hongfulu mātaha o tuku ki hono hongfulu māhiwa, pēr te ulaua tuia i he pāki taulua. Si o kukainga o whina na e pehe whau ai ofa ai o duaia te tau tolu, pēr o ku tāwai mo ki tau tolu ke tau whi ofa aki. Po te ki ai whoki ke mamataha taha ia ki he o tua. Ka e maunga nofo ai pē ai o tua i he tau mo ui, pēr mo ene ofa i ho tau loto o ka pau te tau whi ofa aki. Ko whaaki kia te tau tolu e ho tua a hono lau maari e. Pea koe me aia o tau ilo ai o ku tau taha pea moia. Pea o ku tau taha mo ki tau tolu. Nai whekau e ho tua hono alo ke hau ki mamani ke ne hoko koe whakamo ui o mamani. Nā mau mamata ki hono alo. Pea o ku mau talaki ia ki he kakai.
E maunga nofo ai pe ai o tua ki ha taha pe tene whakamoonii koe alo o tua a sisu. Pea e maunga nofo ai pe ai toko taha koe iaki he o tua. O kutau ilo pau ai ofa ai o tua ia te tau tolu. Koe o tua ko ofa, koe ofa. Pea ka pau te tau ofa ai pe ki ho tau kau ngā whanonga. Pea te tau taha ai pe moi o tua i ho tau loto. Pea e taha ai pe ai o tua pea mo ki tau tolu. Ka pau te tau ofa mo oni ai pe ki he kakai ke he mo ui aki. Ai mo oni a maamani ai mo ui a kalaisi. Pea hei kai ke tau toi ho haa ki tau tolu ki he aho whakamau. He ko e tau ofa mo oni ki he kakai ke he, e ka pusi aki ai ho haa pe he mei ho tau loto. Ko e tau mana wahe, ko e uhi ko e tau whakakaukau e tau tea ki tau tolu, pea ku ilonga ai te eki ke tau ofa mo oni. Ko e tau ofa, ko e uhi, hena e to mua ofa ai o tua ia te tau tolu. Ko ia ai wholofola ko tuku maa ki tau tolu i he aho koeni. Ko re mua ke whakaongo atu ai tau himi hono wā. Ko e ongo himi o e aho ni Fakahoko atu e he ongo whae o e aho ni. Ko e wholofola himi te tau to hiwai. Ko e ni maa nge au tolunga fulu maa walu e wholofola himi. Ni maa tolu walu. Mou ka tāke mea ke tau hiwa. Eiki oku ke o whai, he mea koto ape. Uma a aho kakai, kanau ka tangi hake. Hange e tofu e mau whai, ka kore whānau ki he whae. Pehe peho o whakaai, ho mau masi wae. A te tau toki warewa e veswa osi. Oku hāfo ou ho o ofa, he aho fulipe. A ahi ki he mea kotoa ke whakatu umālie. Si o ofa a ngā e, tangata lotu tohi tapu. Lama hono topu wa e, mo tauhi hono lau. Vesi whaka osi. Pea oku neke i ui, whahinga fulipe. Ke nau hau o mau mo ui, iho nau lau marie. E ne whakaamu ia, ne hifwaina oli oa. Ke to loto monu ia, ai atamai kotoa. Tuku pe moa ke o whakamalu pe he uraki o whakatapu na e Fakahoko ane nai he kamataanga. Ka wange moa e whakaapa-apa ma wahe o e aho ni. Pa ma a Futa Sio'ata Harris, pa pehe ki a Mele Siulolovao Falepapalangi. Whakamalo ke iki ko e wholofola ko ne omi ke ki naua, ke whai ako nau whakainasi o ikai ko ki naua pe, ka ko ki tau tolu i he aho ni.
Hange ko ia mo mea ki he wholofola na e lau, kono whakailonga i o ofa ai o tua nea o mai. Pea moe whakaamu ke tau hoko atu ai ngā ue tatau. I he hongofulu mātaha o vesi, ka mata aki ai lea koeni. Si o ka inga o feina, na e pehe whau ai ofa ai o tua ia te tau tolu. Pea o ku tau mo ki tau tolu ke tau whi ofa aki. Pea koe whakaosinga beo e le soni o aho ni ves hongofulu mahi wau pehe. Ko e tau ofa, ko e uhi, he na e tau mua ofa ai o tua kia te tau tolu. Wholofola ia kua whiri e futa pia mo mere i he ahoni. Pea whakatoka ngai koe whakaukau e wholofola, koe o tua kia te tau tolu, pia koki tau tolu ki he toenga o ene whakatupu pia mo mamani. Mea mahu inga ia o e whakahinohino o e ahoni. Koe ofa i kai sio kita e nia. He na kai whie mau e ho tua ke tau whakafonki kia te ia e ofa na ane whai mai, na ane whie mau ke tau whai ia ki he toenga o ene mea whakatupu. Koe vesi hono hongofulu mātaha o kune whakailonga i koe ofa pe he whau ai otua. Paka pau ko ia, mahino mai koe ofa na e hulu atu he mea na tau whakaukau ki ai. Koe ofa na e ope atu. Pea koe tano loto oha ofa pe he, koe ofa o ku tano loto aki ai whakamore more. Koe ofa o ku ia sisu kalaisi ai mea kotoa mo ene tala ngofua. Koe ofa o ku anga whakasevaniti. Koe ofa o ku ne puke puke ai merino. Pea koe ofa o ku ne omi ai fia ki he whiohi anga. Pea koe tala loto ia o e ahoni. Na e fua o mai ai ofa ai o tua. Kia te koe futa pia mo mere, pia koe uhinga ia kua mo whai ai ai tu uni o e ahoni, ke mo whakahai ai ofa tatau kua mo ausia. Pia ka pau ko ia, pia tā koe makatu ungai. Ke omi o tānaki atu i he whakakaukau o e whaunga kua mo teu ki ai ngahi kano loto mo e mea mahu inga o e ofa. Ke la langa pia whatu ai whanonga mo e whau Famili fo o kumo whai. He nā neri aki a langi mo e mea kotoa mo ui pe he masiba ko uhi koe teresi kua fau mai ia te ia. Koe mo ui whakamore more, koe mo ui whaakataki, uhinga ia na e a umai ai ene ofa, ko ene mau ai kātoi, ai lelei ta mo fungani hake o e ofa ko ia. Kua motari ai ofa ko ia ko uhinga ia o e ahoni. Pea kumo whakaamu ke mo whewahe aki, o whakahai i he lea, i he ulungaanga, i he tō onga mo ui. Ai mea kotoa pē kua moa usia, i he ofa mai a kalaisi, ai o tua whakafou i a kalaisi ki a te moua. Pea koe whakaamu ia, o i kai ko ki moua pē, ka e hoko atu ki he kakai te mo wheohi pēa mo ia, te mo whakahai ai ofa tatau. Kau henga hono mahu inga, he nai kaito iai haka mata anga e whaunga me iai ai ofa koe nika koe o tua. Pea koki moua koe ofi fine, pea moe foha o e eiki, whakaamu ke mo whakailongai o whakaua e whekau tatau ko ia ki he taha kotoa pe. Pea ka paulewa ko ia, pea uwhie mau ke mo fōu atu ta e te teki o hange koe wholofola o e ahoni. Koki nau tolu kua nau mau ai ofa ko ia ai o tua, kai ke nau toi manawahe ki nau tolu, mole iri whia mo e manawahe, ha ahi te mo whetaulaki mo ia. E mole ai iri whia, i he teu o whakamau, he ku mo whanonga pa mo eiki, he taimi kotoa. Ta kou whakaamu pēko ki tau tolu kotoa koe ni te tau whai ai mea tatau. Ko e tau whakamo o ni ia. Ka paulewa ko tau kau i he mo ui, i he ofa, ai o tua fōu mai ia kalaisi, o atu ai whekau tatau ko ia, ki he taha kotoa pē o kuke whiohi pēa mo ia.
Ke whakailonga i o kumo ui ai lau maria e mo whekau e ofa ko ia i a te tau tolu. Ka tau ave ai whekau ta tau. I kai hato e makatu unga ko kalaisto o tahape. Pako whata wange pe, pe moe ki i vahe moe whakamanatu no pe o e ahoni. Pauhihe na ako oswhanonga au mo futa mo mere he wike moe mahina ko doa kauhi ko e ahoni. Pea koe whakamanatu pe o e ahoni ia ko e wholofola na ana omi ke tau inasia i. Pea tau toi whakafonki pe e wholofola ko ia ki a futa pea mo mere. Pea moe whakatau wange ko ho o mo koloa pe futa mo mere. Ko kalaisi na uhinga i ho mo whio whaaki o mo iheni i he ahoni. Ka hoko a te whanonga ai ke iloi hai ai nau mo e kanoloto e ofa ko ia. Pea ilo ai ki moua ko e whoha mo e ofa whineo e eki. Whatawange pe ke hoko e wholofola ko e ni ko mo mauanga iwi pea whatawange pe ke mau whanonga mo ia pea whai e tau whio whaaki pea hike langlanga o tuata o taha. I huawha e tamai pea mo e alo ka mo e lau maari e maoni. Ameni. Whainga Maria koe ni ko Fakafeta'i a Elizabeth Kenny, ko e tahaini o e whanau tupu pe a Leopote, o koe heni kene whai atu a hiva, pea te tau hoka tu rewa ki heo wau o e Maria. You said you
Thank you, Elizabeth. Whamalo atu. Taimieni te tau Fakafeta'i Futa Sio'ata Harris, pia mo Mele Siulolovao Falepapalangi, ke na lava mai ke whakakato ai o wau. Mautui ko tāpua ki pia kataki ki moua e he otua. Pia kone ui ki moua ke Fakahoko a ho'omo te fua ka maaki i he maari koe ni. Oku mautui pehe. Futa? Oku ke loto ko maua mele ko ho waifi whakamau. Ke mononofo whakataha i whakamau ma oni. O whakatatau ki te tutuuni ai otua. Te ke ofa ki a te ia, o ke whai whakaapa ki a te ia, te ke tauhia i te mahaki mo e tohu i lei, te ke whunitua ki whiwhine kotoa pē, ka ke nofo koe ki a te ia pē, lolotonga o kumu whakatau mo ui. O lolotonga. Tani ke ofa. Te whai longa fia ki a tari a Futa ko lolotonga i a tauri ki. O lolotonga. Ke loto ke maua futa ko kusa pani di whakamau. Ke mononofu whakataha ke whakamau ma oni o whakatatau ki he tutu uni ai o tua. Te ke tala mofua ki a teia, mo ke tauhia, mo ke ofa ki a teia, mo ke whakaapa ki a teia. O tauhia i he ene mahaki mo ene mo uilelei, ke a ke whuritua ki he tangata kotoa pē. Ka ke nofo koe ki a teia pē. Lolotonga o kumu whakatau mo ui, ko holoto ia. Ko hoku loto ia! Ko hono ai ia ki a hoi he taho kotoa. Ko whakawhei ai mātua, mo lawa hake ki o lunga, kāri mai mua ai tuku i koe ni. I he mātua a futa kia mo mele. O mo fia mari e ke tāpua ki a mari a futa pia mo mele, pia ke mo whakapapau, ke mo tokoni ki a te hinaua i he ena nofo mari. Ko mau loto ia. A mea o tāwai mai ai e ka. Parents, fia mau e mele mo futa ke whakapapau i a tari mo whai e ahoni. Mo fia mari e ke tāpua ki e mari a futa mo mele, pea ke mo whakapapau ke mo tokoni ki a te hinaua i he ena nofo mari. Ko mau loto ia. Malo o pito. Pea ki he toenga o ki mo tolu o i heni i he ahoni. Ki he Famili kau ngā mea kotoa pē o futa pea mo mele kua mo mea mai i he ahoni. O mo fia marie ke tāpua ki i ai marini o whakapapau i aho o mo tokoni ki a te hinaua. O tafu toko lahi whau kau kaki o fua mohi au o mo tāki e koe. Ko ho mou loto ia? Ko ho whakamāloa. Pea mo tauhi ki ai o na mo toi kai hala e koko atu ai whono. Hau mai ni ke konga mahuinga o e whakapapau whai e futa na mā mere i ahoni. Wow, Futa Sio'ata Harris. Ko Futa Sio'ata Harris. Au e tua mafi. I he ao o e tō mafi. Mele Siulolovao Falepapalangi. O ko omi koe, Mele Siulolovao Falepapalangi. Ko hoku waifi whakamau. Ke ahoni. E whai maa wai pē. I he lelei mai kohi. I he maunea mai masiwa. I he mahaki Moimoi. I o ofa mo tauhi koe. Kai oua. I whakamau vai a ki taua. E he make.
o whakatatau ki he tūtuoni ai o tua. Ko e kua kawa e ni ki a te koe. Ko au Mele Siulolovao Falepapalangi. I he ao e o tua mafi mafi. O ko omi koe. Futa Sio'ata Harris. Ko hoku huse pāniti whakamau. He ahoni. O whai maoepe. I he lelei mo e kohi. I he maomea mo e masiva. I he mahaki mo moui. Te ofa mo tauhi koe. Kai oua. Ko whakamawai aki taua. E he mate. O whakatatau. I he tūtuoni ai o tua. Ko e kufua kawa eni. Kia te koe. Beach boy. Thank you. O tua o e ofa, tā kua ki mai a mamani ke hoko ki a futa mo mele ko e whakailonga o e whifua kawaaki ko na whai i he ahoni i he huafa o alo o sisu kaisi ko mau eiki. Amen. Mele, o ko ai ai mamani ki ngina, o i whakailonga, o i kovina nite, o ta whai. E wafa tamai, mo e alo, mo e nama i manu. Futa. O ko ai a mamani ki o nima. Ko i whakailonga. O kovina ni te kua ka whai. I e huafa e tamai. Mo e alo. Me lau mai e maoni honi. Koe mea i he whelotoi a futa pe a mo mele. Kena nonofo whakataha i he mari ma oni oni. Pea kona whakapapawai he ao o tua moi kakaini. Pea kona ai whakamooni ki ai i he na whipuke aki hona ni ma moi tui o e mama. Ko ia o kou whakaha ko e huse pāniti moi waifi ki naua. I he huafa o e tamai, pea moi alo, mo laumari e ma oni oni. Ko ki nau tolu kua Fakahoko e he o tua ke oua na whakamāmai ki nau tolu e ha tangata. Te utoi ai atu. Ko ki nau tolu kua Fakahoko e he o tua ke oua na whakamāmai ki nau tolu e ha tangata. Whaingamari e koe ni kou whakawhei, kau whaifakau ko toa pe o kuheni, mo lava mai ke tau whakakato e tā waki. O futa ai o a mere i he aho. Ko rea te Siulolovao o Leopote, a mai. Pau hene Siulolovao lahi ai pahinga.
mau lau whakahatu ai tāpua. Ofa ke tāpuaki, whakamokui, mo tauhiki moua e tua koe tamai, mo tua koe Palu, mo tua koe lamari e mao i toni. Ofa ia whiolele ia Jehova, ia teki moua, ia ke whakafonua ki moua, ngai tāpuaki whakalamari e kotoa pei. Koe ohi ke pehe mo whea ngai i he mo ui koe ni, ka mo mau i he mama ka hau, ai mo ui tae ngata. Amen. Futa, you may now kiss your mom. Again, put together our hands, mo paspasi mai o tarikari. Futa Sio'ata, pia mo Mele Siulolovao Harris. Koia futa, Whainga Maria koe ni koe whakaamu peia. Futa ka ma Mele, ki whakakakato ai o wau e sākalameniti. Ko e na fuafua sākalameniti whakataha, pia ko whawhea a kasi tatanga. Kene tataki ki tautolu i he sākalameniti o e ahami. Ke tau Fakafeta'i ke eiki, ko tau o tua. He e kutau mo ia, ai Fakafeta'i, mo i whakamalo ia. Ei mā oni oni, ei mā oni oni, ei ki mā oni oni. Ko tua oni mo mafia a Fiona. He o kufonu a langi, pia mo mamani i he langi, moho nge ia. Hosana ki lang tau potu. Ke tāpua ki mai a ki nau toluni. O ku hau i e huafa o e ki. Hosana ki lang tau potu. Nai to i sisu ana. I he po ono lava ki i. Nane Fakafeta'i, mone paki, mone pehe. Ko hoku sino eni. Moto o kai. He koia, hoku whakamanatu. Nane to'o, aipu o e wholafola. Ko eni a hoku toto. Ko i toto o e whakawa fo'o. Mo inu ia pia whai ko hoku whakamana. I he tau kai, ai maami. Mo inu me he ipuni. O tau whakamooni, ko tau whakafo'ou, mo i mea whakatupu, o kwhou i he mo'ui. Pekia mo i toi tuu, a sisu kalaisi. Pea e kakato ai mea kotoa pe i he ne toi ha ele mai. Ke o au ai tāpuaki mo i langi. Mo i koloria, mo i mawhai o ta engata. Pea ta engata, amen. E o tua mafi. I ho ofa au fuato na ke fuaki ho alo tofu peta ko si sukalaisi. Ke pekia he kolosi ko mahu hui. Ko i whei lau tātua taha ko ia. Ene fuaki ene mo'ui. Ko ia na e lawai ai whamore anga hala. Pea mo i mau whakalelei mo i awhiona. Pea mo mau ngahi i kau ngā whanonga. Ko ia e tamai alo ofa
O ku mau kore ke whina ngalo mai, kia te ki mau toluni. Pia he mau mau, ai maa pia moe waini. Tuku ke whamanatu aki a hau ofa, pia ke hoko ai, ko kau whakamooni ke awhiona. Amen. Ko kalaisi. Ko e maa o mo ui. Mea kai, o e whakamo ui, mo e whakahahawa. Ko kalaisi. Ko ipu o e whakatua mea rie. Ko e kamataanga o e mo u whaou. I hene toi tui. Ko e mea ofa e otua. Mai ka kai ai otua. Whatawange ko kinau tolu. O kinau inasi ngai mea ofani. Kinau nofo mau ia kalaisi. Mo kalaisi ia te kinau tolu. O ka taki o mea mai a kinau tolu. O ko tonu kinau tolu he. O wao sakoni. Parents? Ma whakataha. Pea moe o mea mari a hani. Tasi mo bisira, ofa. Mau inu eni, ia whai e loto tui, mo i Fakafeta'i. Lotu. E o tō afungani alofa. Ko ke ngauhi ki mautolu, ke mautaha mo kakahiko toa. Ko ke whawhanga ki mautolu a ke anaa o e mo ui. Pe ko ke whawhao ki mautolu ki ho ngawe. Ko ia mafuakiat ki mautolu ni ki a te koe. Whakataha mo e ome a Mario e hoko ni. Tuku mua ke hoko e mau mo ui he ahoko toa. Ke whai taki angai o mo ui o hopure anga. Ie huafa pe ho aloko sisu kalaisi. Ka ko mau wha mo ui. Amen.
Whakamaria koe ni, ko whawhea whawhikau, me nusila, Lopseni whangalei, ke lava mai ke kauwhataha pia mo futa, pia pehe ki a mele, I hono tutu o te elango o ahoni. Hodide. Futa ka maa mere. Utau tutu ai te lango. He koe tāpua ki ia aha mō mari. Me te lango koe ni. O tutu he siasi he pekia. Aia koe whakailonga. O e kalaisi koto e tu. O tau tutu whokia te lango i he baptaiso. O hange koe alo e kau karistiane ki maamani. O whamo o ni maa kalaisi. Ko homo o wha koe whakailonga o I kuna. Ai ofa e o tua. I loro tonga ngahi mawa he wahe mo whetu usi ai whahinga e tangata. Whatawa ange hoko ai maama kua tutu. Kini whamanatu ka te ki moua ai ahoni. Te kea te ki moua maua I be ai maama kalaisi. Amen. Whakamare koe ni ke tau whakakato ai ai whakamooni ai hiongo mea mari ki he ngahi certificate kua o mai, pia te o mai pia moe witnesses ki he ena whakamooni o ahoni. Tu mātaha I kau whiwhine Leopote o tokon mai ka Daniela. Leopote?
Fakafeta'i e se tuata o Leopote, ke ne whakakato ai tau himi whakaosi o Lotu e ahoni. Ko e whalafola heimi e whakaosi ake e tau Lotu Fakafeta'i e ahoni, whaangeau mo e ua fulu e whalafola heimi. Ko ake mo mea ke tau hiva. Si kolo e ko kena I loto kāreri, na e fuaha I hena a iwi o e iki. Na I kai koe whawhanga, peha whaita o mahaki. Ka koe kātoanga, koe whai peo ha mani. Mau bebes whāpata mo iwa bebes tima. Te whā, te tau tuk hiwa mai ki he ves whakao si. Eiki ko maulo tō, tau kātoanga mua. Kau koe he nono fō o whakawhaingo fua. I loga a masiva, whakahi meilangi. Ke mau ai fie fia, ke waine pēr e vai. Ves whakao si, eiki ke tāpu aki, ai ongo mea ko eni. O hange koe maari I kena kāreri. Ke hai hona api, e ngā ue ai o tua. Koe whi ofo o whani, koe waine whisimua. Whamalo a te o tua, koe whakakato e whakaamu e ahoni. Lang ia ho hua wha pia whai mauai pe. Ke leso mau e ki ko sisu kalaisi, pa moe o wha ai o tua, whio he lau maari e mā oni, ke ia tek tau tolu ko toa ia, whai pia tai ngata. Amen.
was like yesterday when I held your hand under the city lights, dancing the night away as I gently stared in your beating eyes, thinking, could this be real? That I found my perfect melody to my song. That's when we kissed. And then I asked you, have you ever sat and wondered why the birdies sing, or how the sun leaves our horizon and comes back again? I can see how we don't have that picture perfect kind of love, but I know one thing, I'm in love with my best friend. That's perfect to me. Ooh, yeah. We were never apart. Every breath you took was a part of mine. We could sit and do nothing, and no doubt we'd still lose the track of time. You said that you needed me, but I know I needed you more. That's when I held you and asked you, have you ever sat and wondered why the birdies sing, or how the sun leaves our horizon and comes back again? I can see how we don't have that picture perfect kind of love, but I know one thing, I'm in love with my best friend. Hey, have you ever sat and wondered why the birdies sing, or how the sun leaves our horizon and comes back again? I
I know one thing. I'm in love with my best friend. That's perfect to me. Yeah. Perfect to me. I've had my share of life's ups and downs, but fate's been kind. The downs have been few. I guess you could say but I've been lucky. Well, I guess you could say that it's all because of you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, oh, you'll be there between each line of pain and glory, 'cause you're the best thing that ever happened to me. Oh, you're the best thing that ever happened to me. There have been times when times were hard, I somehow made it. I made it through. For every moment that I've spent hurting, there was a moment that I spent just loving you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, oh, you'll be there between each line of pain and glory, 'cause you're the best thing that ever happened to me. Oh, you're the best thing that ever happened to me.